Zwart kurpers, denk je niet? Blauw kurper. Wat is dat? Blauw? Ja, blauw kurper. Is al achter. Ja. Oh, best langzaam. Hij gaat om. Zie je die best? Ja. Deze op. Oh, dit is een grote meel. Come up. Dit is groot bestellen, hè? Ik heb gesluk. Kilo, 1,5 kilo. Oké. Heb je dat gezien ook? Ja, ik heb nog gezien. Dat is al zwart ding naar achter geweest. Whew. There we go. Finally on a decent fish. We've been struggling the whole day. As it goes sometimes. Decided to stop at a spot where I got some info on. And yo, that just popped out. There she is. Probably 1.5 kilos. Nice fishy. Get some pictures with her just now before we go. Just a little one. Yeah. It's too small. You got more than one fish then, man. Don't really want a picture with that little thing. Daar's nog een daarachter. Willem? Gooi jij. Kom je met de bijsvang. Oh, dat is een grote. Zit te vinnig. Ah, tissue. Oh. Best. Ik heb het gezien. Nee. Huh? Ik heb nog gezien swim, maar ik heb nog gezien eten. Hij stop is te zacht, dude. Dat is niet zacht, dat is een medium heavy. Dat is mooi vis hoor. Gooi hem ook in die laag wat, hè. Ik ga. Hey, kom hier. Nee, is oké. Een competitie moet je net voor mij. Ja, zeker. Hier, dit is 2 kilo daar. Baie vetter as 'n ander goed hoor. Baby Z2 strikes again. Jeez, it's fun. Fun on a spinning rod. The other one's a 2 kilo. This one's a 1.6. In the shade. In the shade. Say again? One cruising past, yeah. Fish are in the river, Willem. Eh? The fish are in the river. I told you. Whoa. Daar kom 'n vis daar, soos ek flippin. Hij zit goed. Heeft een groen gemaakt. Hij staat op visie, ja. Ja. Spring. Nog een mooie ene. Hier, dat zijn mijn handen. Seer. Hierso? Idle net. Idle ons die lip as nie in die boom vasgaan nie. Dit is 'n stompie, né? Yes, né? Haring gaan nie loskom nie. Nou dat ek 3 om mee voetjies te doen. Baie groot en oor die ene. Fish for me today on the Z2, the baby Z2 Arkansas Shiner. Get this one back. I'm going to release the last two because we are on our way back home. Ah, have a look at that one. I think this is probably the biggest of the day for me. We
missed quite a few on top water this morning. She's gonna jump. Final one. Whoa. Yo, they're so active now. This is probably the biggest one. Another fatty, healthy fish now. Different to the topwater fish I was catching, which you'll probably see in this video as well. I'll do a compilation of a few topwater days. Fishing's been tough here. It's nice to get a few again. Cheers, baby. Back she goes. Woo!